pa nagtuloy the Press Corps Weekend Edition. Napilaan ng tikaso, naging agkakabsat nga akusado pimatay iti may sa pulis. May palagi pa natay ti pulis, gabu iti panakabagbagsol. Aman dayo ti Police Report the Press Corps ni Sel Benitez. Naipilan sa iyo opisina ti Provincial Prosecutor iti kaso kadagiti kakabsat apim matay ken ni Police Officer 2 Rupino Rapacon sa Barangay Kabaruan, Bantay, Ilocos Sur. Daytoy man tintay na amuan manipod ken ni Police Senior Inspector Benedicto Cardenas iti PNP Bantay. Last week may file mi iti kaso dito Provincial Prosecutor's Office iti Bigan iti sala ni Fiscal Viloria. Bali talo nga kaso dito na i-file kontra kanya dito Bautista Brothers. May sa iti murder, duwa iti separate cases for frustrated murder. Maipalagi pa napasamak ti krimen, kabayatan iti panakaisagsagana ti panagpiesta ti nasawa barangay. Nusa dino taan na iraman na nabagsol ti asawa ni P.O. Rupino Rapacon a masikog, ani SPO1 Florence Rapacon, idinapan na tinulungan ti asawa na. Itagun daway aday iti pagbaludan dagiti agkakabsat kabayatan nga madadalmet dagiti kasudan ana ipila kontra kadakwada. Ni Sel Benitez, Core TV News. Napasamak ti panagtakawan ti Merkado Publiko ti Siyudad ti Vigan. Napagamuan tayo nga dua karinderya tinatakawan. At iti detalye manipod kini Press Corps ni Sel Benitez. Nakigtot ni Manang Reslia ke, idi kalaat nga ibagat ti kanakan nga napukaw iti wallet na, anakaparabaw iti may sa alamisita, iti mismo akarinderyada, amasarakan iti maikadwagad sa aran iti Merkado Publiko, iti Siyudad ti Bigan. Segun tinakalap tayo nga informasyon, aburido da kaday tagundaway, iti panganan gapuanan taado iti customer da, kalpasan iti sumagmamanuakan ito, idi na panalain ni Kathleen Ann, akanakan ti makinbagi ti karinderya. Nakita nan nga awanen ti wallet, iti mismo ang nakaparabawan nan, nga daytoy ket addaan karga nga nakurang sa 1,000 pisos. Hindi na yung wallet niya, wala na yung wallet niya sa kanyang cellphone. Pero ang suspect namin yung lalaki na yun, yung naka-highlight yung booking. Tapos sinintapay ng pamangking, apa, yan yung tikit-kita yung dito yung nanapay. Manipod din nangyari, tapos kinabukasan, tapos galang tuyawanin. Ano makita? Basar iti spot report ti PNP Vigan City. Iti suspek ket managan Michael Guanson Balaroso, 21 anyos, may sabaro kinagnay iti Barangay 1, Vigan City. Dahito iti nakita nga presente nga DJ nga aldaw ni Michael Balaroso. Ket dahito yung witness na, witness nakita iti insidente. Dan dahito itakaw, may isang Jaime Quinto, taga Barangay 4, Vigan City. Kabayatan na idimet laing malem kalman, may samanin na panganan tinatakawan, akukwa ti managan Manang Helen. Segun may itinaala tayong informasyon kadakwada, naturog ti may sa alamisaan ti kabsat na, idi makariing, dito'y na anabalaw nga awanen iti wallet nan, iti mismo nga abay na. Iti nadakamat nga wallet, adaan karga nga nasurok asya magasuta pisos, ken papapeles. Mainaig ka daytoy, awan ti mabalinda ama ituduno si asino ti makin aramid. Gapu ka daytoy apanagtakawan ti uneg ti Merkado ti Siyudad Bigan. Nang ted pamagbagay iti PNP Bigan City, akasapula na sa limet-metanda dagiti gamit da iti pwesto. Iti wallet da kada nahingi na alikamen dahan da baybayan awan ti mga pampantay. Dapat idulin da na sayaat. Tapno ang mapukawan. Tapno maprebentaran iti kastoy nga maaramid a panagtakawan. Mangimuntar danto niti mismo a merkado iti dua PNP personnel amang kita iti pasdek. Malaksid lang iti panagpatrol da, iti aglawlaw na daytoy nga inda aramiden. Ni Sel Benitez, Core TV News. Noon pa'y narigat ala sa atin, ti Barangay Damay, Santa Ilocos Sur, pinanagnakan met ti Kapitan, ti panangdunguna, ti puro akas ti buksilan a panagtignay. Ti report manipod ka ni Andrew Pescador.
Ti babasnot pailaing iti Core TV News Team iti puro ti Barangay Damay, Santa Ilocos Sur na amuan ti panangdungo ni Barangay Captain Mariano Umipig Jr. iti Damay, babaen ti panangibuksilan na kadagiti programa ken proyekto ang nakatignayan ti pagsayaatan. May gapu dayta paggargarawan inyo nay unay ti kapitan dagiti nagapuanan iti dayta a barangay ang nagbalin a paset ti panangipateg ken panang salimetmet ti sakop na alakon ket daytoy ti panangiyonay unay kas panagtignayda. No dito damay po ti peace and order masaya mo tawan ti masaw nga giririri kada ko ha. Tama nga digito kwat agriculture tayo dito gamit da napadda tayo mo idadaduman. Nakapatader tayo mo ti daycare center rin. Basta mga tumultulong tayo mo ti eskwela. Ti Barangay Damay ngamin ket may sa apuro wenno isla nga day ti 70 ang miyembros a pamilya ken sumurok asa nga gasot a populasyon ti agnanaed ken residente ti aktibo nga makipulpulapol iti ganwat barangay. Kaspaset tinayon a panagsarita ti kapitan na ibuksilan na pay dagiti na aramidan ti barangay anay pasdek ken naipatungpal. Nalpas ti kwa na po ti daycare center mi ditoy. Damo na pasangpo nga corn sheller min ken basta mga do pa iti request tayo po ditoy solar dryer. Nag-request tayo na po Congressman Pingay barbaring no itid ng tumutin. Inkalikagom nga rod ti kapitan ti panangdunguna iti Damay tababaen ti panangimaton na agtultuloy ti suporta dagiti kaaruba na may gapo ti napintas alangin-langin ano sa dinno kastoy ti innala na adawat a mensahe iti publiko. Mabaling ko maapo dati ko flood control no da panakabalin na. Kada po gobernador tulungan da kami kung mga padda da flood control po. Kastoy nga rod ti panangdungo ni Kapitan Umipig ti aywanan na apuro iti Barangay Damay ket daytoy ti naibuksilan a panagtignay. Andrew Pescador, Core TV News. Iti sa Baredamag naggaadua bargena ti nakahilera iti asideg ti pagkarnabalan. Mangipaneknek amang rugrugin ti panagfiesta ti syudad. At ni Press Corps Reynold Velasco. Iti karnabalan sa San Julian Surbigan, narway dagiti Tiangge, wenno pagtagilakwan, iti uneg tinaso a lugar. Ni Manang Lalin Paulino, adda ti pwesto na. Kinunana nga 23,000 iti upa na, ti paglakwan na. Ngem saan dagpapada kadagiti kakadwana, iti upa. Tangamin, adda ti basbasit ti pwesto na. Isunga na dumaduma ti presyo, ti upa, dagiti Tiangge, wenno paglakwanda. Ni Jan Saha, nagapupay laing di Bangladesh, dagiti lupot nga lako na. Sigun ken kuana, dinayo na ti syudad ti Bigan, nga umiaglako, tapno iti kasta, mapasyar na ti Bigan, tangamin, agdin dinamag di lugar da, ti kinapintas, tinasa uwa syudad. You have all products from Bangladesh and this is imported from Bangladesh and 100% cotton, no polyester mixed. Better than China. Minimum I'm target and 3 lakh peso 1 month. Narway met dagiti na dumaduma personalidad nga mapanaggatang kadagiti kasapulanda. Mapalupot man, wenno kadagiti kasapulan iti uneg ti pagtengan. Nadanunan mi met dagiti estudyante nga agdamagumatgatang kadagiti kasapulanda. Ken usarenda iti panagadalda. Reynold Velasco, Core TV News. 75% tinalpasen iti may pagpatagder a convention center iti syudad ti Vigan. Ken indatagmeten iti Vigan City Government dagiti nagastos dan kadaytoy. At iti report manipod kini Press Corps Nisel Benitez. Bulan iti Marso idi na panatawin iti narugyanan nga maipatagder iti Vigan City Convention Center. Ngemitagun daway, basit laingen iti maipalpasen tapno makumpleto. Iti panagpasyar tayo iti nasawa Convention Center. Nakasarsarita tayo ni Engineer Benji Prando. Dita tayo anamuan nga iti agdama, 75% iti naipalpasen iti pasdek. Segun met iti naala tayo nga Statement of Project Cost ti Vigan City Convention Center. Iti nausara pundo anakailatangan iti pasdek, ket naggapo iti lokal a gobyerno ti Vigan City.
Adtoy nga rod dagiti nagastos iti pannakakonkreto dagiti na duma-duma apaset iti nadakamat a convention center para iti pannakaipalpas na. Iti kabita na tiyempo mabalinto na mausar daytoy gapuanan tamanam na mga aging bulan ti Marso a maipalpas ti Vigan City Convention Center. Nisel Benitez, Core TV News. Kalbasan iti sumagmamano palagip, adupe nga damag, tin kayo mamuan iti panagsubli iti Press Corps Weekend Edition. Magaanan ti sumarno a damag iti Press Corps Weekend Edition. Mangmanggit ti gobyerno ng sigsigarilyo, pinalagi pa ti CSC wenno Civil Service Commission, industriya ti bawang, mapapigsa, bye-bye ti Santa Catalina, kilaat nga imatab, pagtaingan ken Tiangge, natakawan, internet antenna, natakaw sa Gabriela Silang General Hospital.